Íslenska landsliði tók á móti Litáin í undankeppni EM 2025 á Víkingsvelli í dag og varð það ljóst fyrir leika að ekkert annað en sigur myndi duga íslenska landsliðinu til að halda draumi sínum sæti í lokakeppninni á lífi. Óhætt að segja að leikmenn íslenska landsliðsins hafi ekki hitt á góða frammistöðu í dag og fór svo að Litáin fór með 2-0 sigur á Fólmi eftir 2 mörk í fyrri hálfleik. Úrslitin gera það verkum að Ísland getur ekki skákað Danmörku og Wales sem sitja í efstu tveimur sætum riðilsins. 5 stig á milli liðanna og aðeins 3 stig í pottinum. Ísland mætir Danmörku ytra í lokaleik sínum í undankeppninni á þriðjudaginn kemur.